Bien avant que l'humain n'ait foulé cette terre, la forêt déversait son infinie splendeur sur les jours rayonnants et les nuits solitaires qui veillaient tour à tour ses rêves de grandeur. Les arbres gouvernaient avec force et sagesse. Dans leur œil éclairé, tout esprit était grand, et ils voyaient passer, comme autant de promesses, les hivers rigoureux et les étés brûlants. Leurs enfants naviguaient en ces flots de verdure, pareils à des requins sous les dormantes eaux. Les fleuves monstrueux peuplés de créatures, les étangs alanguis où bâillent les roseaux, les monts hallucinés, les yeux noirs des abîmes, les sables de cristal, les mousses de diamants, les gouttes de rosée sur la lune sublime, chacun sentait frémir son âme de géant. Les siècles, pourtant, là d'un tel équilibre, en déposant leurs os dans l'urne d'autrefois, ont condamné le cœur de tous les êtres libres à ne plus s'enivrer du murmure des bois. L'homme, erreur du destin, est entré dans la ronde. Avec lui, le fracas, le chaos et la mort, ces sinistres légions ont dévasté le monde, arrachant, découpant et tuant sans remords. Il a mis à genoux les plus fiers de tes chaînes, ô forêt. Mais comment ce frêle vermisseau a-t-il pu remplacer les feuilles par des chaînes qui ont rendu captifs tes fougueux arbrisseaux? Pourquoi l'as-tu laissé s'abreuver de tes larmes, assécher tes beaux lacs et égorger tes loups? Crois-tu que ton bourreau déposera les armes quand son cœur lui dira de porter le grand coup? Les arbres tomberont, mais du tapis de ruines, comme un enchantement, sombres et silencieux, ils se relèveront, déployant leurs racines, pour que résonne enfin la chanson des vrais dieux. Rien ne saura freiner leur colère fertile, pas même toi, humain, qui te crois si puissant. Et tu ne verras pas, pauvre chose inutile, l'éternelle forêt renaître de ton sang.